Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar tamam Arkani báiyain ókkol? Bekkúnore añí dua de salam zanai. Ar zará hóbora hóbori tulór, bekkúnore dua de salam. Añáráttu báiyain ókkol, Bangladecór maze kessú bicí imandar manúic ókkol asé de, yián de asé dehá zar. Montor hókumot hoó de híbaye añáráre zeddúr imani jozba loiyóre ekkán ham gorá foittó héddúr montor dehá no za añára. Ehón bortoman hókumot zibá asé, President Yunus sáb, bicí acá goijjílam ibáye kessú añárálla kessú háir óibo buli, ibár duara añára kessú hotábattára añárár dil etminani óde héndilla kessú hotábattára hoibó buli bicí acá goijjílam. Añára montor ódode dil. Maincé bosón hoóde, hoóde dude dud, faniye fani ódode. E báiyain ókkol, keda hotá hoó zadde bicí ocánti, tú ekkán hotá hoó zadde, dukko diyan añára faite faite. Aziya Bormár maze hókumot ze duggún uiththé, e duggún bekkún añáráre duk di di aiccé de, añára Min Aung Hlaing ezonoré duc dir. Aung San Suu Kyi, Suu Kyi re duk diya gorir. Añárar aikká hom maze ziín cúru goijjé, zulumor cúru goijjé de íba Than Sing or ottór maze. Héndilla agor ottór maze zeduggún añárar president ókkol bodola óiye, héñtte lóti añára uggúar átot no. Zeduggún ói ói aiccé, bekkúnottí añára e duk iín fai fai aiccí de kiyólla, hókumotor maze e zalem Mog zibá asé, añárar murubbiyana goródde manúic adde, zará arusu goródde manúic asé, añára maze maze de asé Arkan Army loiyóre añára zuha zuhói tarár loiyóre de asé añára afosor maze milai milai así. E se hoduggún hotábattára hoór. Agor ottór maze yó hókumotor maze bec bák añárar Arkanor maze félaito de héçe bútore Borma hom accíl, Mog bicí. Za dekílam, zeduggún añárar héçe asé, añárar Mongdur maze Sera Mongsa tará accíl, Baizo tará accíl, iín bekkún Mog ókkol, iín honó Borma no. Toi héndilla duk faite faite añára e foijjonto yó dukkór uore roi giyói. Bangladecór maze kessú sára faiyum né buli dofa, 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 añárar hoçé só-sompotti, añárar hoçé goru sól, hoçé bái bondú, bekkún félai háñtkal háñsuri óre Bangladecót ailé añára kessú sára faiyum hálla, en hoi Bangladec átai utai Bangladec dóri giyói. Eçé ailé oçé faiyé de yáttu aró bicí. Yiánti gañt farai Tengna fottú foijjonto uçí, yiánti bidhibir átot foillé bidhibi loi féler hári. Mogottí no, Musolmanottí. Fulice faile fulice loi féle sulai. E dheñça meçá óiyoré soliyóre honó dhílla héçe lathí mutki háiyoré honó dhílla zindigi guzaran goré. Añárar cánti honó mikká nai. Eká héndilla eddúror maze aiyóre añára foóñsilam bái hon hálotor maze. Kessú báiyainde buzí zindi sai, hátiyaror báçar maze hát diyé gái. Eçé aiyóre saidde zará murubbiyana gorédde ek ek zon ek ek dhoilla faáñçor maze. Toi yiánti uggúa báiye Bangladecór ibá bálukkar hoilom alla manúic, toi uottí hotá hoódde ibá, Allaye rahám gorouk manúiccúa, zedún VDP ókkol tuler, hotábattára hoódde fúnir, ibá bicí dini gairot loiyóre hotá hoóde héndilla dehá zar. Ar Sithángor uorór manúic ókkol, alem ulama ókkol ziíne hotá hoór, montor añárár wotónor moloi sábe tínaró jozba loiyóre de asé héndilla, añárár Sithángor uttoror maincé de asé héndilla hoódde dekí de dini gairot loi. Te báiyain ókkol, hotá hoóidde ehón añárár ehá rifuzir maijjé aiccé dé héçe edde manúic foran basai nofarér, háliyo 10 zon manúic dóijje tin zon eri di félaiyé buli hoór, ar háñt zon hári félaiyé buli hoór uggúa maincé. Te iín ór kiyólla, iín ór hóntarar dara montor cúde faáñtbonci ónor dara añára barbar hotá hoóide añárattú ar oinno hotá nái iín. Eéngorí añárár murubbi ókkolóre át zur gorí tamám Ruáingga bekkúne hoódde tuáñra uggúa de asé ek mocorar maijjé tuáñra aiyó, tuáñra ek mocorar maijjé aiyó. Allaye añáráre bekkúne héndilla elaáis óiyoré ek faáñçot maijjé zodi añára aái faittám buliyóre añára kéla saái faittám. Añáráttu ehón añárár foranán Allaye de asé, asé dé ottó yián Arsár jomaátor fílor maijjé de asé añára zanán zetodin así hétodin híyor maijjé kurbani goríbolla Arkánor zobinor maijjé ek mone hoódde híanolla. Montor héndilla uggúa faáñçoré aijja de asé tuáñra dóngco goríbolla buli hoduggún faáñçe murubbiyana gorédde maincé cúde Arsár jamaáttua fúrai felibélla. Sukór uore dekídde zeduggún manúic añára honó eddur bekuf manúic ó noó, eéngorí norom sorom óiyoré hoóidde, zará murubbiyana gorédde manúic ókkol asó, tuáñra baár decór maijjé hoóde añára bisar sair, bisar dir, eçé duñrir, oçé duñrir, kessú ói nofaribó. Iín bec kom noóibo. Zará bisar goríbo, zará bisar dergói, híin ódode kaferor kulor uore zaiyóre dergói de. 1 bosór no, aró 10 bosór baade Ruáingar bisar dóri unde héen hoibó. Tuáñra kessú gorí nofaribá. 10 bosór íba farai zaile hoóde aiyér de bosór uggúa hoóde tararé ar uggúa hoóde mocora óibo. Endilla endilla maijjé zindigi fúrai dibo de kiyá? Tuñí zar fuainde hosúri gorér, ítar baforé bisar dór goi de. Eçé goródde ódode ek dórmo, kafer dórmo, ítara zulum goródde añáráre. Bisar dór goi háre, ítar baforé ódode kaferoré dór goi de. Bisar kafere goríbo de iín. Tuáñra kessú gorí nofaribá. 1 bosór, 2 bosór, 10 bosór, 5 bosór. Thaim diyar maijjé añárár fissán houwá guzori zargói. Héndilla zat táibo de, ze añárár abadul abad. Zetodin añáráttu ek mocorar sáte báiyain ókkol, zeduggún añára thaigola didi duñródde manúic ókkol asé, Arsáre buhot uzai loi, zetodin añára decór maijjé maramari gorí noóile fúrai zai foribó, noóile bisar ówa foribó, etodin zendilla noó, etodin añárár bisar honókka de añára honómikká halkul noóibo de yían añáráttu zana asé. Montor doór diri éçe boóut zone boóut dhóilla hoór iri. Óto aziya hoóidde 6 mac baade bóle abbar yían mamela tulibó de. 6 mac íba gilé goi abbar 6 bosór baade dibo. Endilla zaibo de ín bec kom noóibo. Étolla hoóidde aziya yiánti duwá moloiye, uottú arekká hok, killigom maijjé hoóilam, duwá moloiye bazabazi diyé de héçe bútore, óito fare uggúa Arusur moloi óito fare, toi dinúwa to Ruáingga moloi. Te moloi uggúaye hoódde, Allaré Arsáye, Allaré sárme rakí, Allar Rosúlor, Allar namor uore, Kuran hádisor hotár uore añára laimí, Allaye de asé añáráre híyanor maijjé ziín añára saiyí híin añáráre muháiya gorí diyé. Ar uggúa mouloiye hoiló de, hoóde tuáñttí hókumotottí hátiyar asé, tottú hátiyar laibó, laire cúça loiyóre hoóde ham noóibo, hoóde Ruáinga bekkún mari félaiye, en hoi ar uggúa mouloiye de asé, íba dolil der. Te endilla maijjé zaibói de, añára zindigi endilla fúrai zaibói de, endilla aró añáráre endilla boiçók maijjé endilla moulovi ókkol asé de, añáráttu híin dóri hoilé híin hoózon asé eçé Saudi Arobor uore. Hoóde thúi tháic goríyoré hoóde ziín gorá foré híin, hoóde ziín gorí nofaribóu híinor maijjé zai hoóde dec báñgi félaiye, dec age no báñgi néki añáráttu? Dec age gom accíl néki? 2012 maijjé, Than Singor ottór maijjé, añáráttu eéngorí aikká hom maijjé dargór hámal defán dilo de, héñtte ARSA, ARSAr honókkula nouna óilde asé né? Te báiyain ókkol, iín hotábattára hoilé aziya kessú noóibo. Bekkúne zon zon zedúkkun añára hotábattára hoówa de fúna asé, iín bekkúne mocorar sáte bekkúne aros goró de zará añárár de asé, baár decór maijjé ziíne bisar tuwar, iínoré bekkúne mocora, ek mocorar maijjé ai, añáráttu hátiyari guruf iín loiyóre de asé LIC oré tará ham gorí fare de yían goró, ar añárár héçe aziya bisar diyóre añárár honó ham halkul noóibo. Ar ARSAr berudde goródde hodún manúic, manúic iínoré tuáñra tháar gorí soó. Jiddár maijjé uggúa Ayub buli hoór, ar uggúa Idiris Bodda buli hoór, Kelagasi Idiris. Amerikár maijjé nak saiththa uggúa Háibulla, manúic iínor sokol iín tuáñra saiyó na. Baade de asé ar uggúa Abdur Rocid buli hoór. Baade e dóronor hodúkkun manúic asé de, manúic iínor ar uggúa manúic asé, hédin aiyá siyol gola di táke diya. Age ar ek kótom ek kótom Kuran Córif di buli hoilé de manúic íba ar iya. Te manúic iínor hálot iín saiyó na tuáñra. Etolla hoóidde Allaye de asé, ottóre firai de man bekkúne dua goró báiyain. Bicí hotábattára hoóani dó no aiyé fán ói giyé goi. Te zará Bangladecór maincé añára Ruáingaré zulúm goré de yían buzí fariyóre tará kissú hotábattára tulédde tarálla dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.